Pilipinas. Alright, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More, ha aton kanan pan Tuesday na nga edition. January 6, 2026, and kapartner la gihap niyo hi Ate Daisy Lalosa Bilizar. Yana nga mga oras nga diton ka alas 6 para han aton 1 hour nga program. So, kumusta kita nga tanan? Kumusta an aton Martes nga adlaw? Kasi matiklop na, no? Yung January 6. I hope nagkamay-ada kita hin bisan gutiay nga maupay nga tiagi para diri masayang aton kanan usa ka adlaw, di ba? Kasi nasiring ngani nga sayang kuno. Sayang iton usa ka adlaw kon waray naton mahihimo nga maupay. Bisan la gigugutii, no, nga butang. Sige, kumusta kita nga tanan? And I hope magiging kapartner naman namon kamo yana pagkatapos naton nga usa ka adlaw nga work, o aton nga usa ka adlaw nga sidngon ta pa pakabuhi, nga hin parte hadton aton mga nangiskwela. An aton mga estudyante yun, magandang afternoon. Kumusta aton nga first day of classes para yana nga tuig 2026? At last, nagklase na, no? Nga hin diri la baya hikamo iton kuan, iton mga nalilipay. Hikamo daman, nalilipay daman kamo, ano, pagbalik ha klase. Kay an iyo mga kasangkayan, igkikirita da daman, mga kaklase. Dugang daman nga narayhak na yana aton mga trike drivers nga nakadepende ha iyo. Adton ira naman kita, ano? Kon damo iton mga estudyante, damo iton kita iton aton mga nanmamasahero, no? Ngan siyempre, mga buhi da daman iton nga mga gudti nga mga tindahan dida hiton harani hit mga eskwelahan. Sige, ha oras nga 15 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. We're saying magandang afternoon hiton aton temprano nga kapartner yana. Di man makatol. Hiton aton temprano nga kapartner yana nga oras. Siguro tapos na daman ini aton iya work. An aton bag-o nga content creator. Oo, aspiring content creator nga aton sangkay Arlene. Arlene, magandang afternoon. Thank you for joining. Kumusta nimo sa kaadlaw? And Giovanni Baraka is also joining. Nasiring niya, "Magandang afternoon, ate. Happy Three Kings." Oo nga, no. Kakulop nga adlaw. Ay, kasangkulop kasi Martes na yana, no? Thank you, Giovanni. Tikang last year ngada yana, ada la gihapon kamo, and yun, hi Arlene, Arlene, nahingatawa. Oh. Imo na la kami babahinan didi. Aton imo na-monetize. Gina Campoto, magandang hapon, ate. Bakit ang daming question mark? Ano ba yung tanong? Gina, and where are you? Okay, nasiring hi Arlene. Arlene, happy ballroom, Ate Daisy. Magandang afternoon. Thank you. And Bay Vlog, hello, ma'am. Upay nga kulop, watching from Catbalogan. Shout out hiton amon mga ka-Padjak Boys didi ha Catbalogan. Sige, kumusta? I hope damo na yana aton iyo kita kasi binalik na adton klase, ano? Binalik na adton trabaho para yana naman nga tuig 2026, pagkatapos hin maiha nga bakasyon. So, at least siguro nakahalin ka yana, Bay Vlog. And thank you for joining. May-ada la gihapon oras. Makaapi naman hiton aton naman program. And nasiring hi Arlene, Arlene, "Happy ballroom, Ate Daisy. Magandang afternoon. Kadamo kasi it akon maupay dida hiton imo vlog. Aton imo dida mga pagkaon, mga karan-on, ngan iba pa." Tapos yung buhay ha uma. Hala, kulawan ta la na. Ay, kumusta ton mga taga Hernani? Oh, an ira selebrasyon yana haton ira founding anniversary. Damo ton ira mga aktibidad, usa na dida ton mga pauyas. I hope nag-enjoy adton mga Hernaninhon. Sige daw, bangin may-ada nira activity yana nga gab-i, uuranon ba? Pero waray naman problema yana, no, bisan mauran kay iton ngani nga kadak-an na may-ada mga covered court, nga anhan una, ano, kakukuri kon kuan, kakukuri kon may-ada activity pagkatapos waray sirungan, ano, dida naman hiton aton mga tagsa nga plaza, ha pagkayana diri na problema, no, kay haros ngatanan. Pati na ngani ada sitio may-ada na, no, iton nga mga covered court, nga kon diin pwede makag-hold hiton activity at the same time, pwede himuon nga basketball court, kun ano pa, assembly area, diba? Multi-purpose na ba hiya? Hala, nagkikita la da makiton kahimtang hit aton panahon. Magdidiro-diretso iton nga madampog nga kalangitan. Nga hin atsara nga mga pag-uran dara hiton easterlies. Iton Northern Samar ngani, affected hira hiton shear line. Nga dayon na, no? So, mas mamauran hira didto. Upod na iton Bicol region nga adto da man alert level 3 na iton bulkan. Ano daw la kon nakakaapekto ini hiton mga nagla-land trip, iton mga nabiyahe. Pero parang harayo, ano? Ate Merna Amboy Manggupit, magandang afternoon. Thank you hiton paghil-ing hiton aton naman program. Ala, kulawan ta iton aton didi kadagatan. Siyempre, para la gihap hiton aton dida mga nagbibiyahe ngadto hiton mga isla, didto ha Luzon iton gihataasi iton balod. At least dinhi ha aton aada na la hin 2.5 meters. So, kaya, ano, pero just the same, hirot la, ano, iton aton mga nabiyahe ha dagat. Ngan bisan pa man iton aadi nagla-land trip, ha, para malikyan iton ngani nga mga disgrasya didi ha kalsada. And maupay la yana nga aton da man balita bahin hiton pagtagapanahon kay waray LPA. So, nahingay na daw la an LPA nga nakadto han gawas han PAR. Siguro nahirayo na. para makaapekto naman ha aton, ano? So, yana, waray na LPA nga nakakaapekto ha ano man nga parte hiton aton naman nasod. Wara posible mahimo nga bagyo, no? Thank you haton mga nalupad nga heart, pati na aton mga like. Damo nga salamat for joining. Oo, ngan para dida han aton mga kasangkayan, ano, nga nasiring kamo, ano ini, utod-utod man ini iton amon pamati, iton amon pagkita, labi na iton pamati. Ano? Kay iton iyo mga cellphone, pwede naman mahimo niyo nga radyo. Pwede na niyo kami igkaupod tikang hiton aga ngada hiton kagab-i. Basta iton iyo phone, smartphone. Ma-download la kamo hiton application nga PBS receiver. So, mabati kamo ha amon tikang hiton mga alas 4 hit aga, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. Iton ba nga dero-deretso, no? Uy, adi, igkasi taga oras, Edgar Jose Oplado. Kaupay man da hiton imo. Iba ngani yana, naiiba ngani yana hin tala it aton boses, ano, kasi makatul kaya it ak but-ol. Baga hit, ano ini, baga hit uubuhon, no? Maria Ruby Alma Lalosa Basa is watching. Magandang afternoon. Kumusta? Gihagkuti la ba gihap dida? Kasi nasiring didi ha amon, o didi ha aton ha Pilipinas, nasiring iton DOST PAGASA, yana iton gihagkuti nga panahon. Yana nga January. Di ba February man ngani kunta iton it nga katnipay, no? Pero yana kuno iton gihagkuti yana nga January. Ay, oo nga naman. Kasi ako, need ko talaga hin comforter ha pagkayana. Diri ordinaryo nga tampi, ano? Dara hiton taghom, ha? Sige, ingat didto, Tin. Ingat. And antes kita magdiro-diretso iton aton naman program para aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, malipayon nga kumpleanyo, adi na aton amon pahalipay para ha iyo. Mga nagbo-birthday yana, January 6, 2026. So, 6/6. Happy birthday! So, kalipayan anay, kalipayan. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalik. Uy, aadi man ini. Nangunguna pero waray pa ak maka-greet. Maria Mayra Flor Lalosa Montaliana, happy birthday. Ngalimot na ak. Happy birthday. And Emily. Ay, Ate Emily. Imo da man yana birthday. Ate Emily, sus ma, igkasi taga oras. Pati hi Ivy, yana iton birthday. Ate Eugene Silio, kuan ini hiya. Municipal Local Government Operations Officer. Diri la ak maaram kon hain yana iton iya assignment nga bungto dinhi ha aton probinsya, pero yana iton iya birthday. Jade, happy birthday. Pati kan Flora Madiha Susma, happy birthday. Sige, basta pati iton aton listener nga yana iton kaadlawan, ano, imbitara na la niyo kami. Kay maano kami, maabot. Balitaw, ano, gaano man kasimple iton selebrasyon, magin mapinasalamaton, bisan ngani waray, kon naubos dida han selebrasyon han Pasko, pati hadton New Year, so naubusan na an kanan pan-birthday, magin mapinasalamaton la gihapon, ano? Kasi iton best gift, dida iton imo birthday, amo iton imo kinabuhi. Iton imo life, no? Imagine, nakaabot ngada yana nga tuig 2026. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing. Para naman haton may-ada mga handa, okay la daw man ha amon. Basta kumbidahon kami. Pero bisan diri, ano, basta malipayon kami, ay, sakto na, didi ha Ballroom ng Bayan and More. So again, enjoy your special day. And I hope damo pa iton birthday nga imo i-celebrate. And we wish you duman success in love. No? Sakto la iton kasi pagtikang hiton tuig. Okay, an aton oras, 26 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ano naman kuno, ate? Adi, iton giniiristoryahan da man, ano, ha pagkayana. May-ada naman naton diri maupay nga balita, adton istorya ngani, ano, adton notisya bahin hin usa nga barangay kapitan didto naman ha bungto hiton Oras nga ginpatay, ano, kanina han aga. So, ano kuno iton, Ate Daisy? Okay, may-ada kasi barangay kapitan didto, dida ha Barangay Butnga. Ano, ginpatay kanina han kaagahon, kanina han aga, ano, pinaagi hin pagbun-a, no? So, asya man kasi iton giniiristoryahan yana. So, ano ba talaga adton istorya hini? Ano, dida hadton aton nakuha nga impormasyon, ini nga barangay chairman, ano, in nakada hadton iya motor, no? So yana, han ini in pagbun-on, ano, hin pira ka beses hadton suspitsado nga yada, ano, ginlanat iton hadton mga awtoridad. So, usa it aton makikit-an naman didto na aton mga authorities. Diri pa it asya Mercedes yan, Engineer RV. Dida la anay, yaada la anay iton, an nahitabo ini kanina han aga didto naman ha Oras. Nagpapadayon iton imbestigasyon hiton mga awtoridad mahitungod hadton madugo nga panigbas nga nagresulta hin kaawat han kinabuhi hin usa nga punong barangay ha Barangay Tigib kanina han aga. Ngan ha report han Oras Municipal Police Station, ginkilala adton biktima nga hi alias Nani, 56 anyos, may-ada asawa, nga nanginginano komo barangay chairman ha nasabi nga lugar, dida ha Barangay Tigib. Ini nga Barangay Tigib, harani ini hiya hiton Oras East Elementary School. No, subay hiton imbestigasyon, alas 7:50 kanina han aga, samtang tipabalik na an biktima ngadto ha ira balay. Sakay hadton iya motor, kahuman idul-ong adton iya misis ha ira tindahan. Tigda na la hiya nga gintapo ngan ginduslak, ano, hadton suspitsado dida hin usa nga eskina, intersection. Harani na ha ira balay hadton biktima, mga 40 metros na la adton distansya tikang hadton ira balay. So, tipadaraon na hiya ngadto naman hadton ira balay. Adton suspitsado, amo in nagngangaran nga alias Rick, 45 anyos, taga Barangay Butnga. So, dapig la iton hira, magtupad la iton hira, it Barangay Tigib ngan it Barangay Butnga, mag-ano iton hiya, magsunod la iton hira nga barangay, dida hiton poblasyon, ha Oras. Ano? So, ginsisiring naman nga adton suspitsado, amo in ginamit hin dipang. Ini ngani nga halipot nga sundang, ano, ha pagbuhat han krimen. Ngan bisan kon samad na adton biktima, nakaya pa niya nga lumugsong tikang hadton iya motor para mangaro hin bulig. Pero hin-abutan la gihapon hiya hadton suspitsado ngan utro dida man hiya, dida nga ginbuno nga nagin-resulta hadton kaawat han iya kinabuhi. So, adton biktima in dagmit ini nga gindara ha Oras Doctors Hospital han kanan Oras Emergency Response Team, kundi igindeklarar nga dead on arrival ni Doktor Renan Agavan, mga alas 8:57 han aga kanina. Ngan dara hini nga sitwasyon, dara hini nga insidente, Ano, dayon nga nagdumara hin hot pursuit operation adton mga pulis ha oras ha pangunguna ni Police Captain Erickson Balbabuco, iton Chief of Police, nga nadakop adton suspetsado didto hin tay-aw nga balay. Balay hadton iya manghod nga didto hiton kabukiran nga parte hiton Barangay Kamanga ha oras. So, yung Barangay Kamanga hiya, poblasyon barangay iton hiya, pero didto hiton luyo hiton, kabukiran na it hiya. Ano, didto ha oras. So, nagawas dida hadton panguna nga imbestigasyon nga personal grudge, ano, personal nga kaaringit o dumot kahangiton adto nagin rason kon kay ano nga nabuhat han gintatahapan adto nasabi nga krimen, no? So, an aton nakuha nga impormasyon kay ini nga suspect, una na ini nga iginreklamo nga nagresulta hadton kapreso. Kay ini nga suspetsado amo in nagkastigo ini. Ano, nagkastigo ini hadton misis han kapitan. Binalbag hin dos por dos, ganyan. So, iginreklamo, nagresulta hin pag, ano ini, siyempre, kahibang, ano, han misis han kapitan. So, iginreklamo, napreso naman, tas nakagawas, no, nakagawas. Pakagawas naman, naghumot na hiya ngada han kapitan. So, ginbanhigan hiya. Ano, iton ba nga ginbantayan, ano, kay kun ha baga talaga naghumot ha iya, ini naman nga suspetsado. So, maupay na la kay nagin madagmit adton pag-report han mga tawo hini nga krimen, ngan diretso nakaresponde naman iton an mga awtoridad ngan dayon nga nadakop adton suspetsado. So, ha pagkayana, ada na ha kustodiya hiton oras MPS adton nasabi nga suspetsado, upod adton armas nga gingamit. So, narekupo naman hadton aton mga awtoridad. Samtang ginaandam adton kaangayan nga kaso nga igpapasaka dida hiton opisina hiton provincial prosecutor. So, aton, para hiton impormasyon, ano, ini nga barangay kapitan, kuan ini hiya, anak ini hiya hin nag-mayor, ano, dida daman ha amon, dida ha Oras. Ngani adton bugto hini, iton ira hini youngest, amo in kaklase ko dida han elementary, ngan usa nga police official, no? So, asya ini adton aton nakuha duman nga idudugang nga impormasyon, ano, bahin hini nga insidente. Grabe, ano, naghumot, nakagawas, probably, ano, waray pa kini pakapanginano kon kay ano nakagawas, piyansa ba, or di ngani nahuman na adton sirot ha iya para makagawas ha kuan, makagawas ha karsel. Pagkatapos naman na may-ada pa hini mga alegasyon nga iyo nagamit naman hadton bawal nga gamot, bawal nga igindidiri nga droga ini nga suspetsado. So, kanina iton han aga, no? So, nahitabo dida la gihapon ha Barangay Tigib, harani hiton eskwelahan, hiton Oras East. Ay, kuan na ito hiya dinha, iton nga eskwelahan, SPED center na ngay-an iton hiya. So, actually, rupod pa, close relative balitaw namon, ano, ini naman nga biktima. Alright, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 35 minutos sa nakalabay ha alas 5 ha kulop. Diri maupay nga balita, no? Pero siring pa, in maupay diri, aton daman giniiristoryahan dinhi kasi damo yung mga pakiana. Ano ba yung sirkumstansya hiton nga pagpatay, ano? So, yun, kahangiton, personal grudge nga dida naton nahibaroan, aw, ganun pala ngay-an. Oo. Pero diri iton kaya i-justify. Ano hadton iya ginbuhat? Samtang ha iba naman nga balita, hala, kulawan ta daman. Ano iton aton latest nga mga balita pa, impormasyon nga aton nahikay yana nga oras? Okay, Mercedes. Oo, may-ada nadakop ha Mercedes, dara hin pangawat. Hala daw, kalawan ta ano daw la ini, wanted person or nahidaloonan. Adi kaparte hiton padayon nga anti-criminality campaign, iton Mercedes Municipal Police Station, ha ilarom hiton liderato ni Police Captain Bernard Christian Tabinas, amo in malangpuson nga nakadakop hin usa naman nga tawo nga wanted dara hin pangawat, qualified theft, ha Barangay Poblacion hiton Mercedes, kanina han aga, ano, January 6. Adton suspitsado, 40 anyos, self-employed, ngan residente hiton Barangay 1 Poblacion, hiton General MacArthur. Gin-aresto hiya dara hin, yun, kaso na, ano, may-ada iginpalusad nga warrant of arrest adton korte para hin qualified theft. May-ada iginrerekomendar nga 24,000 pesos para niya temporaryo nga kagawasan. Siyempre, ada na ini yana hiton kustodiya hiton mga awtoridad, ito-turn over ha korte para paatubangan han kaso nga iginsalawad kontra ha iya. Alright, hin-o pa iton aton ka-partner yana nga oras? Tatay Noel Descar, magandang afternoon. Thank you for joining. New Year, pero ada ka la gihapon. Pati na gihapon kan Tatay Ingo ni Sir Abner dida ha Sulat, nga nakatutok naman hiton aton istasyon Radyo Pilipinas. Tikang hiton aga, ngada hiton kagab-i, maupay nga kulop and Happy New Year. Siguro hinahagkutan ka naman yana, dapat makisayaw ka, maki-ballroom ha aton program. And to Mr. and Mrs. Memoracion dida ha Pagbabangnan, magandang afternoon. Kaupod adto nira dida mga apo. Annabel Bakilod, maupay nga kulop te, Happy New Year. I-greet ko la Happy New Year iton Bakilod family ha Tabuk, Libertad. Thank you, and where are you, Annabella? So, nasulod, ano, iton Tabuk, Libertad. And Jennifer Gulmatico, Happy New Year! Shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. An Annalisa Capones. Maupay nga kulop, Happy New Year. Greet ko la hi Nanay Arlene, hi Tatay Teofilo nga ada liwat ha Hibakong. Yana, namamati iton imo program. Pakisiring na la, ate, maghirot hira pirmi. Damo nga salamat. And Ruel Pumida Ortega Moscosa. Ura-ura na la it mawara ka, Ruel. Happy New Year! Ask ko lang po, anong pamagat ng background music? Oo, hindi ko alam kasi instrumental 'to. Masayaw-sayaw, ano? Nangangalimot na ako na ano. Maybe you will ask me again. Ask me again tomorrow. Bangin ko na mabaton. Jennifer Gulmatico, Ate Daisy, kumusta ang lagay ng panahon? Affected tayo ng easterlies. Dito sa Baybay Boulevard, mahagkot dito Baybay Boulevard, mahangin. Oo. Pero at least mahangin la. Maupay igtambay, labi na kon may-ada ka didto kwarta. Adto ka na la iton pangiklop, di ngani pag-snack. Oo. Nga hin damo iton mga nagwo-walking didto, damo iton nagjo-jogging kasi pantanggal hadton mga nahidugang nga bilbil dida han Christmas season, ano? Andag Marlon, upay nga kulop, ate. Watching from Novelita, Cavite. Thank you, Marlon. Happy New Year. Kuya Danya, sa upay nga kulop, shout out. Ngadi ha Buhid Hydro Energy. Hain yung Buhid Hydro Energy ha Taft? Kuya Danyas? Hala daw. And Josa Usina Upada is saying, "Happy ballroom." Hello. Sir Lindon Alconaba Maestre is watching. Happy afternoon, government and world. Thank you for joining. Nasiring naman hi Annabella, yadi ak yana ha Caloocan, nagbakasyon ate, pero nakatira ha Tuguegarao City. Oy, nalilibot mo na iton Pilipinas, ha? Tikang didi ha Borongan. Ngadto naman ha Metro Manila, ngadto naman ha Tuguegarao. Di ako maaram kon ano iton hiya nga region. So, thank you for joining. Salamat, hindi nakakalimot ha DYES Radyo Pilipinas, ano? Bisan kon adto na kamo ha gawas hiton aton naman probinsya, iton iba ngani gawas hiton aton nasod, ano? So, na-find time la gihapon para makaupod dinhi hiton aton mga program. So, damo nga thank you. Nahihidlaw la kamo ngadi ha aton, no? Ay, adi. Kan Sir Lindon Maestre, siguro sangkay ini niya hi kuan, anhi barangay kapitan nani. Ngadto igkasi taga Tigib, no? Tama? Masaklap, ano, masubo nga balita. Kasi hi kuan iton, hi barangay kap nani, kuan iton hiya, siring ko pa, kuan hiya, in nga anak hin dati nga mayor didto ha amon ha Oras. And nasiring hi padi. Kasaklap. Mauli man kuno hi Dihay. Nasiring naman hi Annabella Bakilod, nakaka-miss sa Borongan, ate, iton nga mga kasangkayan ngan mga kaurupdan, Tuguegarao sa TS Region 2, Cagayan Valley. Ah, okay. Thank you for educating me. Educating us, ano. Kasi makuri pag, maaram kamo, makuri pagmemorya didi hiton usa nga lugar nga wara pa nimo kakadtoi, no? Ah, okay, bayaw ko kay asawa ito ni Ate Nadit. Ay! Ngay-an? Kasi yung masaklap kasi hiton, ano, hiton nga krimen, kasi talaga, kun habaga, makikita nimo daman an kaaringit dida han suspect, ano, makikita nimo, aringit talaga yung suspect para buhaton in sugad nga klase ba hin paagi, ano, hin pagbulos, sidngon ta na la kon pagbulos nga nauna man ngani daman hiya magbuhat hin masisiring daman nga krimen, ano. Asya nga, yana nga panahon, ano, kinahanglan naghihirot labi na ngada hiton mga tawo nga yun, naiimpluwensyahan daman hiton nga mga illegal nga droga. Isagani Lapada, maupay nga kulop. Pa-shout out didi ha Luksoon, Borongan, hiton akon mga kaurupdan. Lapada, Labado, Sabate family. Pati na ngadto ha Sitio Kugon, Lalawigan. Happy New Year and damo nga salamat. Sige, an aton oras, may-ada na kita 43 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pamilya Hisuyot, maupay nga gab-i kuno, Ate Daisy. Hala, waray ko kaubos pagbasaha aton imo message. Adi, nakita ko na. Fermin Hisuyot, nasiring maupay nga gabi, ate. Watching didi ha Catalaban, Sulat. Ano man, nasiring man iton DOST PAGASA, diri naman gud man gibalori. I hope okay la kamo dida, iton iyo pagtatabok ngadi naman hiton Sulat mainland. At least diri man daman hiya giharayo, eh, ano, iton tikang ha Catalaban, ngadi naman hiton mainland ha Sulat. Didi kanda Governor RV Evardone. Ay, Gov, ano, gidakay nga salamat. Aton provincial government kasi yung nag-sponsor han fun shoot nga gindumara han advisory group han Eastern Samar Police ngan han management liwat, ano, han ESPPO. And joining us, humahabol ha, Alde Bruno Mars, watching from Batangas City. Thank you for joining. Thank you for the heart. And Eva Montaliana is also watching. Maupay nga afternoon and Happy New Year. Igkasi-orasnon. Erwin, thank you for watching. Hi, Eman Reyes. Panginaniwa dito, Elian. And Nanette, thank you for joining. Happy New Year! Uy, adi pa hi Umpo Balmaceda, upay nga kulop ate, watching from Can-avid. I hope diri ka affected hadton baha dida han yana nga naglabay nga weekend. Thank you for joining. So, naghinangpos na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Adi pa, isa gani. Ano pa? Ma'am, ang dami pala ng proseso sa pagpa-laser ng cataract. Kailangan pa ng approval ng internal medicine. Lahat ng laboratory, chest X-ray at ECG. Iba talaga ang private hospital, no? Ako, kahit pa ano, kahit pa public hospital, maganda na rin yun, isa gani, ha? Kasi dapat may-ada talaga internal medicine. Pagsiguro na yung ma-undergo hiton operation, iton imo pasyente, amo in, kun habaga mailob dida hiton operasyon, gaano pa man it hiya ka minor, and especially kun major, no? Mga kuan ito yun hiya, mga kaparte hiton na standard operating procedure. Kasi diri la it basta-basta, no, nga bakay kay dida la iton kakulawan, mata iton may-ada problema hiton cataract, kaulangan ma-ready iton pasyente nga kaya niya iton operation. Asya iton nga may-ada mga laboratoryo nga kaulangan, no? Asya nga importante iton internal medicine. Bisan pa iton hiya ha panpubliko nga hospital, required na iton. Kay bisan ngani kita nagpapa-check up kita, di ba? Pag nagpapa-check up kita dida hiton mga hospital, ginre-require liwat gihapon kita hin mga laboratory antes kita tagi talaga hin medisina, no? Pagsiguro nga haom talaga, no, iton ira ihahatag ha aton nga mga medisina, igrereseta ha aton. Kasi danay, iton ba nga, may-ada iton kasi mga instances isa gani nga, for example, aadi iton imo sakit nga imo inaabat, hiton imo lawas nga kailangan nimo tambalon, tapos naman, di ka maaram, danay, may-ada ka pa underlying disease nga mas delikado. So, dida ito nafa-found out hiton nga mga laboratory test. Ganon hiya kaimportante. Magasto gad la hiya, no? Pero requirement iton hiya, prerequisite, para masiguro iton safety hiton pasyente. And bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging kapartner didi, Engineer RV de Dios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para hadton aton mga balita yana nga oras, mga awtoridad han Can-avid amo nakaaresto hin mga suspitsado ha iligal nga tupada. An Can-avid Municipal Police Station ha pagmangulo ni Police Captain Yula Marie Tagaduar, Officer in Charge, amo in naka-score kontra ha kampanya kontra iligal nga huygo matapos makaaresto hin suspitsado nga dabi ha illegal cockfighting, ini nga bublang. Adton joint operation in gindumara kakulop nga adlaw ha Barangay 4, dida ha bungto han Can-avid. Adton suspitsado amo in hi alias Cas, 48 anyos, inasaw-an, nga nagpupuyo han nasabi nga barangay. Hiya in gin-aresto basar hin, oh, okay, warrant of arrest na. Ano, nga iginpalusad han MTC Can-avid, dated, matagal na, December 12, 2022. Tapos may-ada naman na piyansa nga 30,000 para hiya in temporaryo nga makagawas. Adton malangpuson nga operasyon amo in resulta hadton coordinated effort han Provincial Intelligence Unit, han ESPPO ngan Advocacy Support Group. Ngan samtang ha lain naman nga balita, diri naman hiya giupay nga balita, pero kailangan naton mahibaroan. Taripa han kuryente para han bulan han Disyembre nga aton babayaran yana nga Enero, nag-umento hin 35 centavos. Ha pinakaurhi nga bulan han December 2020, han 2025 December, naghitaas hin 35 centavos an taripa han kuryente, tikang ha 12 pesos 88 centavos per kilowatt hour an taripa han dida han bulan han Nobyembre, inabot na ini ha 13.23 per kilowatt hour para ini hadton residential consumer. Ngan sugad man naghitaas naman hin 36 centavos kada kilowatt hour an taripa han kuryente ha mga commercial, industrial ngan public buildings. Usa nga dako nga rason hadton paghitaas han taripa han kuryente dida han bulan han Disyembre amo adton pag-umento han generation charge system nga inabot hin 29 centavos per kilowatt hour. Dako an epekto hiton taripa han kuryente ha kada bulan han generation charge, dara kay ini amo in nakompuso hin haros 50% hadton kabug-osan nga kantidad han aton ginbabayaran nga bill. An taripa han kuryente nga iginpapagawas hadton mga distribution utility kada bulan in naagi ngan ginaaprubaran hiton Energy Regulatory Commission kon ERC. Samtang ha lain naman nga balita, otro nga iginpatuman, iginpadayon hiton DSWD adton paghatag hin guarantee letter ha mga Pilipino nga ada hin makuri nga sitwasyon. Adton Department of Social Welfare and Development amo in nag-anunsyo hadton resumption hadton pag-issue hin guarantee letters for medical and burial assistance sa ilarom hiton AICS kon Assistance to Individuals in Crisis Situation nga programa tinikangan kakulop nga adlaw. Pero bisan kon adton guarantee letter amo in nag-resume na, adton paghatag naman hin direkta nga cash nga ayuda ha ilarom hiton AICS amo in temporaryo nga suspendido tinikangan kakulop nga adlaw. Ini in subay hadton mga naeksister nga polisiya hiton Department of Budget and Management, pending hiton release of funds sa ilarom hiton 2026 General Appropriations Act. Ngan adi naman hin maupay nga balita, masobra hin 65,000 nga bag-o nga teaching and non-teaching position aabrihan ha mga pampubliko nga eskwelahan yana nga tuig 2026. Mas damo nga mga magturutdo aton matatagan hin higayon nga makasulod ha public school yana nga tuig 2026. Ini in sumala kan Education Secretary Sonny Angara, dara nga aada ha 65,184 nga bag-o nga posisyon aton pupunduhan tikang hiton 15.4 billion pesos nga alokasyon para ha sektor han edukasyon. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.